Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Сӕ ном ардтой хӕстон интернационалисттӕн. Дыууын фараст азы сӕххӕст Афганистанӕй Советон ӕфсады ракондыл, уый тыххӕй арӕзт ӕрцыд митинг. Дарддӕр кӕны тӕрхондоны системӕйы реформӕ. Парламенты президиумы рабадты ӕркастысты тӕрхонгӕнджыты ног кандидатурӕтӕм. Эпидемийы тыххӕй информаци разынд мӕнг. Инфекцион низтӕй республикӕйы бирӕ рынчынтӕ нӕй. Дыууын фараст азы размӕ Афганистанӕй раконд ӕрцыдысты Советон ӕфсад. Уым сӕ интернационалон хӕс сӕххӕст кодтой сӕдӕгай ирон лӕппутӕ дӕр. Хъыгагӕн, ӕхсӕзӕй дзы нал ӕрыздӕхтысты райгуырӕн уӕзӕгмӕ. Абон президент хицауады уӕнгтӕ Афганистаны хӕсты ветерантӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ цытджын ӕгъдауӕй дидинтӕ сӕвӕрдтой афгайнаг зынгхуыст хӕстонты номыл цырты размӕ. Ӕрвыл аз дӕр Советон ӕфсад Афганистанӕй ракӕныны боны хуссарирыстойнаг ӕфсӕддон интернационалисттӕ ӕрӕмбырд вӕййынц, сӕ номыл цы дурцырт ис, уый размӕ, цӕмӕй ссарой сӕ мардуӕвӕг хӕстон ӕмгӕртты рухс нӕмттӕ. Абон дӕр та митинг райдыдта цырты размӕ дидинтӕ сӕвӕрынӕй. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы тыхон структурӕты ӕмӕ ӕндӕр ведомствӕты, Уӕрӕсейы Федерацийы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы, Федералон ӕдасдзинады арӕнгӕрон службӕйы, Парламенты, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы, Абхазы ӕмӕ ӕндӕр хӕларадон бӕстӕты минӕвӕртты курсытӕ. Афганистаны ветеранты цӕдисы сӕрдар Гуыцмӕзты Мурат банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм митингтӕ уагъд цӕуынц раздӕры Советон Цӕдисы уӕвӕг ӕндӕр республикӕты дӕр. Уый ма бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн митинг уадзыны фарс кӕй балӕудысты, уый тыххӕй. Разные оценки дают, конечно же, войне в Афганистане. Не знаю, Бог им судья. Но самое главное, что ребята, которые служили, советский солдат, выполнил свой воинский долг и с честью вышел из Афганистана. И большое спасибо вам всем присутствующим, что сегодня вместе с нами в поддержку наших вот ветеранов мы вместе отмечаем этот день. Паддзахады сӕргълӕг Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, советон ӕфсӕддонтӕн бантыст сӕ интернационалон хӕс сӕххӕст кӕнын ӕмӕ сын кад кодтой ӕгӕрыстӕмӕй се знӕгтӕ дӕр. Афганистаны хӕсты ветерантӕн президент загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ фидар удыгъӕды фӕндиӕгтӕ. Советские воины выполнили свой интернациональный долг на земле Афганистана, и у них было уважение со стороны своих противников. Я благодарю наших воинов-афганцев за то, что они достойно представили осетин в этой войне, достойно представили себя как граждане тогда Советского Союза, достойно представили, в общем-то, для всех, по большому счету, в Афганистане вы были шурави, шурави, вы были русские, и достойно представили, и достойно воевали. Вам огромное спасибо. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иуӕз ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой, ацы хӕсты чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. Фӕсарӕнты ацы хӕстӕн куыдфӕнды дӕр куы аргъ кӕной, уӕддӕр махӕн бантыст, нӕ къухдариуӕгад нын нӕ разы цы стратегион хӕстӕ сӕвӕрдта, уый кадимӕ сӕххӕст кӕнын, банысан кодта Афганистаны хӕсты ветеран Мӕргъиты Инал. Уый дзӕвгар рӕстӕг цӕры Канадӕйы ӕмӕ бирӕ хӕттыты фехъуыста, ацы хӕстонтыл цъыф куыд калынц, уый. По воле судьбы так получилось, что мне приходилось общаться с теми, которые были по другую сторону окопов. И спустя годы, сравнивая ребят из контингента, ограниченного контингента советских войск, сравнивая нас с теми, которые находятся сейчас там, которые якобы тоже помогают афганскому народу, они наконец-то пришли к пониманию, что действительно мы были помощниками, мы дали им очень много в плане образования, в плане экономики, в плане пищи, в плане духовного возрастания. Афганистаны сӕ интернационалон хӕст чи ӕххӕст кодта, уыдон хъӕбатырдзинад зӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцыд Советон Цӕдисы хӕстон историйы, банысан кодта йӕ раныхасы Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Воины афганцы – это особый народ. Это люди, которые прошли особый путь, тот, кому больше не довелось провести. И ни у кого не возникало, и сейчас не возникает каких-то сомнений, что, что они делали, это было сделано правильно. Это все ихнее было. И никто не может, повторяю, осквернить и как-то какой-то положить тень на ихний подвиг. Ребята, честное слово, по прошествии столько лет, только слова и ощущение гордости за то, что вы там были, то, что вы выполняли интернациональный долг. Поэтому я вам всем хочу пожелать здоровья, счастья, всего самого хорошего, а Южной Осетии мирного неба. И вечная память тех, кто не дошел до сегодняшних дней. Хуссар Ирыстонӕй уыцы хӕсты хайад чи иста, уыдонӕн сӕ фылдӕры бахъуыд нӕ адӕмы сӕрибаргӕнӕн хӕсты хайад исын. Се хсӕн уыдысты Джиоты Вадим, фӕсномыгӕй Басмач, ныр йӕ ном хӕссы Цхинвалы скъола-интернат, ӕмӕ иуыл ӕвзонгдӕр Уалыты Витали. Ацы нысаниуӕгджын боны цытӕн ветерантӕн раарфӕ кодта йӕ хо. Те, которые выжили в Афганистане, многие из них погибли за свою родину. За то, чтобы сегодня вот такие вот дети жили под мирным небом. Хвала им и честь, и вечная память. Тяжело хоронить сыновей, братьев, но я с гордостью говорю, что они пожертвовали своими жизнями ради мира и свободы нашей маленькой республики. Дорогие воины-интернационалисты, дорогие мои братья, разрешите мне от семей погибших, от всех женщин здесь присутствующих поздравить вас с праздником. 30 азы рацыды фӕстӕ дӕр сӕ хъӕбатырдзинад рох нӕу рӕзгӕ фӕлтӕрӕй. Къӕбулты Кристина йе мкарӕнтимӕ стыр цымыдис здахы историмӕ ӕмӕ зоны, Афганистаны хӕсты Хуссар Ирыстонӕй хайад цал адӕймаджы истой, уый. Ӕз абон ацыдтӕн мыхуыргӕнӕгимӕ, цӕмӕй бакӕсӕм афганецтӕ. 168 адӕймаджы Южной Осетии рацыдысты, мӕ 6 не рбацыдысты, иу та без вести пропавший Габараев Константин. Цхинвалы скъола-интернаты ӕмӕ 12-ӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ зӕрдылдарӕн къам систой Афганистаны хӕсты хайадисджытимӕ. Тыбылты Эльвира, Куыдзеты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Абон уагъд ӕрцыд парламенты президиумы рабадт. Фыццаджыдӕр дзырд цыд тӕрхондоны реформӕйыл. Радон сессийы депутаттӕ ӕркӕсдзысты, президент уӕлдӕр тӕрхондоны тӕрхонгӕнджыты бынӕттӕм кӕй кандидатурӕтӕ бавдыста, уыдонмӕ. Дарддӕр дӕр уагъд цӕуы тӕрхондоны реформӕ. Ацы куыст райдыдта уӕлдӕр тӕрхондоны ног сӕрдар снысан кӕныны фӕстӕ. Ӕмӕ абон президент Бибылты Анатолийы бавдыстмӕ гӕсгӕ парламенты президиумы ӕркастысты уӕлдӕр тӕрхондоны тӕрхонгӕнджыты кандидатурӕтӕм. Ӕмбырды райдианы депутаттӕ ӕмӕ президиумы уазджытӕ иу уысм ӕдзӕмӕлӕугӕ ссардтой, Афганистаны йӕ интернационалон хӕс ӕххӕстгӕнгӕ чи фӕмард, уыцы советон ӕфсӕддонты рухс нӕмттӕ. Парламенты депутаттӕ ӕркастысты ӕртӕ тӕрхонгӕнӕджы сӕ куысты бынӕттӕй ссӕрибар кӕныны фарстмӕ. Сӕ куысты ӕмгъуыд фӕцис уӕлдӕр тӕрхондоны сӕрдары хӕдивӕг Джиоты Витали, тӕрхонгӕнӕг Хъуылымбегты Азау ӕмӕ Ленингоры районы тӕрхонгӕнӕг Болататы Георгийӕн. Уымӕ уӕлдай ма депутаттӕ базонгӕ сты президенты бавдисгӕ кандидатурӕтимӕ. Бибылты Анатоли ӕркӕсынмӕ бавдыста аст тӕрхонгӕнӕджы кандидатурӕ. Алы кандидатурӕ дӕр бавдыст ӕрцыд хицӕнӕй ӕмӕ закъонад, закъондзинад ӕмӕ бынӕттон разамынады комитеты сӕрдар Тедеты Нона куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ уыдон се ппӕт дӕр рацыдысты уӕлдӕр тӕрхондоны квалификацигонд коллеги. Сӕ куыстӕй ссӕрибар кӕнын ӕмӕ президенты бавдисгӕ кандидатурӕтӕ снысан кӕныны фарстмӕ депутаттӕ ӕркӕсдзысты райсом парламенты радон сессийы. Тедеты Нона президиумы боны фӕткмӕ рахаста Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр тӕрхондоны фӕдыл конституцион закъоны проект. Впервые определена общая численность судей Верховного суда. 13 судей, включая финансовое и материально-техническое обеспечение. Также впервые предусмотрен печатный орган Верховного суда, бюллетень Верховного суда Республики Южная Осетия. Данный проект был рассмотрен на комитете с положительным заключением. Афтӕ ма президиумы рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ, сессимӕ хаст ӕрцӕудзӕн горӕты ӕмӕ районты тӕрхонгӕнджыты нымӕц сфидар кӕныны фарст дӕр. Сессимӕ ма хаст ӕрцӕудзӕн дыууӕ депутатон мандаты Касаты Ацӕмӕз ӕмӕ Гӕбӕраты Таймуразӕн раттыны фарст дӕр. Уыдон парламенты адарддӕр кӕндзысты парти Иугонд Ирыстон-ӕй депутаттӕ Чилӕхсаты Георги ӕмӕ Бекъойты Геннадийы куыст, кӕцытӕ сӕ мандаттӕ радтой ӕмгъуыдӕй раздӕр, ӕндӕр бӕрнон куыстмӕ кӕй рахызтысты, уымӕ гӕсгӕ. Черкъоты Регина, Тедеты Роза, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн абон мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты пресс-центры уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Дзырд цыд уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕимӕ ӕмгуыстадыл. Йӕ хайадисджыты хъуыдытимӕ базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕимӕ ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ ӕдасдзинад. Ахӕм уыд тымбыл фынджы темӕ, кӕцы уагъд ӕрцыд уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕйы минӕвӕртты хъӕппӕрисӕй. Афтӕ ма нысангонд ӕрцыд дыууӕнӕртӕккӕгӕм февралмӕ дӕр. Без малого 10 лет назад, в августе 2008 года, грузинские войска напали на Южную Осетию. Первый удар приняли на себя тогда российские миротворцы. Мы все это помним, и российским войскам пришлось принуждать Грузию к миру. Но хочу еще раз подчеркнуть, что для жителей Южной Осетии это время стало незабываемым кошмаром. И если раньше в глазах людей читалась безысходность, и вокруг витал страх войны, то сейчас, слава богу, этого уже нет. Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнынады министрады цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕ арӕзт ӕрцыд дыууӕ паддзахады хсӕн хӕлардзинад ӕмӕ ӕмкуысткӕнынады бадзырды бындурыл. 2010 азы та базӕ арӕзт ӕрцыд горӕт Цхинвал ӕмӕ Дзауы поселочы. Уыцы аз ма Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынадты министрадтӕ Юрий Танаев ӕмӕ Анатолий Сердюков сӕ къухтӕ бафыстой Хуссар Ирыстоны территорийыл уӕрӕсейаг баиугонд базӕ саразыныл бадзырдыл. Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддон базӕ арӕзт ӕрцыд ӕрмӕст республикӕйы хъахъхъӕнын ӕмӕ конфликттӕ ӕруромыны тыххӕй нӕ, фӕлӕ ма дыууӕ паддзахадты хсӕн ӕфсӕддон-техникон ӕмкуысткӕнынады райрӕзт ӕмӕ кадртӕ бацӕттӕ кӕныны тыххӕй. Штабы сӕргълӕууӕг Валерий Пшеничный куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕ ифтонг у алцӕмӕй дӕр. Ӕфсӕддонтӕ дзы цӕрынц сӕ бинонтимӕ. Ӕмдзӕрӕндон арӕзт ӕрцыд, контрактмӕ гӕсгӕ чи службӕ кӕны, уыдонӕн дӕр. Ӕфсӕддонтӕн бынаты сӕ бон у ӕфсӕддон цӕттӕдзинад рацӕуын. Ӕппӕт быдырон ахуыртӕ уагъд ӕрцӕуынц Дзарцъемы полигоны, Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхтӕ ӕфсӕддонтимӕ иумӕ. Четвертая военная база была построена с нуля. И сейчас можно сказать, что четвертая военная база – это как город в городе. На данный момент с трудностями база никакими не сталкивается. Как бы весь быт у нас налажен. 2017 азы Мӕскуыйы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты хицӕн дӕлхӕйтты Уӕрӕсейы Федерацийы гарзджын тыхты скондмӕ бацӕуыныл. Бадзырд бафыст ӕрцыд ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырды фӕлгӕтты. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, бадзырдӕн ис стыр социалон нысаниуӕг. Дзырд цыд ахӕм фарстытыл дӕр, зӕгъгӕ, уӕддӕр цахӕм уыдзӕн Хуссар Ирыстоны ӕфсад ӕмӕ куыст куыд ӕххӕст кӕндзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы гарзджын тыхты сконды уӕвгӕ. Хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Сиукъаты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, бадзырд ссис ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бафысгӕ бадзырды дарддӕргӕнӕг. Соглашение, оно не принималось легко, очень сложная работа происходила. В течение 2 лет происходило согласование наших условий, условий российской стороны. Юго-осетинская сторона обязана передать на 4-ю российскую военную базу отдельные воинские подразделения. Это может привести к тому, что в составе вооруженных сил Южной Осетии останутся только те подразделения, которые занимаются первоначальной военной подготовкой, призывом на действительную военную службу. Сиукъаты Вадим ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, дыууӕ бӕстӕйы хъахъхъӕнынады министрадты хсӕн бафысгӕ бадзырд реализаци кӕныны фӕлгӕтты хуссарирыстойнаг фарс хӕсджын у ӕртӕ мӕймӕ гарзджын тыхты ног организацион-штатон структурӕ саразын, Уӕрӕсейы фарсимӕ банымайын ӕмӕ президенты ӕмвӕзадыл сфидар кӕнын. Я хочу сказать, что, как уже отметили коллеги, присутствие 4-й военной базы и российских пограничников на территории Южной Осетии полностью на международно-правовой основе Вся эта договорно-правовая база соответствует международному праву, поэтому всякие претензии со стороны южных соседей Южной Осетии о том, что идет, как они говорят, ползучая аннексия или оккупация, это абсолютно беспочвенные. Наоборот, присутствие 4-й военной базы на международно-правовой основе говорит о том, что Россия уважает Республику Южная Осетия как признанное и суверенное государство. Тымбыл фынджы ма хайад райста Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады уынаффӕгӕнӕг Сергей Манько дӕр. Вот, знаете, в этом году будет десятилетие признания. Это большая, серьезная дата. Будет широко отмечаться в Южной Осетии, в России. И я хотел вот такую привести в связи с этим информацию, что за 10 лет было подписано 120 соглашений. То есть динамика очень хорошая. То есть идет взаимная договоренности по всем позициям. И в связи с этим, касаясь военной тематики, это сотрудничество идет в правильном направлении, и главная его задача не допустить, исключить вообще любую попытку развязывания вооруженного конфликта со стороны Грузии в отношении Южной Осетии. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы территорийыл цыппӕрӕм уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕйы уӕвынад ахъаз кӕны ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад сфидар кӕнынӕн нӕ, фӕлӕ ма Кавказы Уӕрӕсейы Федерацийы стратегион интерестӕ хъахъхъӕнынӕн дӕр. Гӕззаты Елена, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Радон брифинг уыд мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйӕн. Йӕ темӕ уыд Ленингоры районы Раздӕхӕны уадзӕн пункт. Уӕрӕхдӕрӕй Чертхъоты Регинӕ репортажы. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйӕн ӕрвылкъуырион брифинг уагъд ӕрцыд информацион агентад Спутник-ы. Йӕ темӕ уыд Ленингоры районы Раздӕхӕны хъӕуы уадзӕн пункт. Уый гом ӕрцыд ацы аз ӕвддӕсӕм январы. Бӕлвырдгонд ӕрцыдысты штатон нымӕц ӕмӕ уадзӕн пункты куысты уагӕвӕрд. Пост дал 10 новых рабочих мест, плюс ко всему туда привлечены молодые специалисты. Это 4 новых сотрудника таможни, которые окончили в Российской Федерации таможенную академию. И на таможенном посту также бывает, в каждой смене бывает либо сотрудник, либо какой-то переводчик, который переводит с грузинского на русский, на осетинский язык для удобства самих местных жителей, которые перевозят коммерческие грузы. Уадзӕн пункт бакӕныны хъуыддагмӕ районы цӕрджытӕ фыццаг равдыстой дызӕрдыгдзинад, фӕлӕ ныр ницӕмӕй хъаст кӕнынц, райгонд сты арӕнгӕрон куыстыты архайдӕй. Боны мидӕг постыл рахизы транспорты авдивӕджы онг, раласынц дыууӕ тоннӕйы бӕрц уӕзӕгтӕ. Постановлением правительства позволялось провозить только грузы до 50 килограмм, как для личного пользования, то сегодня эти объемы, они не ограничены. Вот. И ранее пограничники не могли, до существования вот этого поста, до его открытия, таможенники не имели просто права взвешивать груз, контролировать и тем более уже облагать налогами. Вот для этого, в принципе, и был открыт таможенный пост. Продовольственные товары, они облагаются таможенными пошлинами в 1,5%. Что касается акцизных товаров, то здесь до 3%. Плюс еще таможенная пошлина, НДС, налог на добавленную стоимость 1%. Уадзӕн пункты архайды фӕстиуӕгӕн фӕнд кӕнынц республикӕйы паддзахадон бюджетмӕ 9 000 сомы онг ӕфтиӕгтӕ бахӕссын. Санитарон нормӕтӕ хынцгӕ бар нӕй ӕхсыр ӕмӕ фыдызгъӕлы продукци ӕрбаласынӕн. Были попытки провести до 400 килограмм сыра из Грузии в Ленингор. Таможня их обратно развернула, не пропустили. Это из чисто санитарных норм. Вот. И также не пропускается алкогольная продукция и неалкогольная, имеется в виду лимонады и газированная вода. Вот. Ну и также, если доход в бюджет, он не очень велик, 9 миллионов рублей, не очень большой, то чисто с политической точки зрения, да, это шаг такой политический, как бы мы обозначили свою государственность на границе с Грузией. Уадзӕн пункты иудадзыг лӕууынц Югосетпотребнадзоры кусджытӕ дӕр, фӕлӕ уыдонӕн нырма сӕ бон нӕу ӕрбаласгӕ продукцийӕн бынаты лабораторион басгарынӕдтӕ уадзын. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Ивгъуыд аз ахуырады ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕныны тыххӕй арӕзт цы рцыд, уый тыххӕй хыгъд сарӕзта ахуырады министр Гасситы Натали. Радзырдта ма сӕ ног бацӕттӕгонд программӕйы тыххӕй дӕр. Уый фӕдыл у Кокойты Анжелӕйы репортаж. Ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали хыгъд радта ивгъуыд аз бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Хайад дзы истой горӕты ӕмӕ районты ахуырадон уагдӕтты сӕргълӕуджытӕ. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ 2017 азы министрад ахадгӕ куыст бакодта ахуырады ӕмвӕзады размӕцыды хъуыддаджы. Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырдтӕ. Абхазы Республикӕ ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕйы ӕхсӕн ӕмгуысткӕнынады фӕдыл та ӕхсӕнведомствӕйон меморандум. Ацы документ фадат дӕтты нӕ республикӕйӕн хӕлар бӕстӕтимӕ ахуырады къабазы ӕнгомдӕр бастдзинӕдтӕ саразынӕн, афтӕ ма ахуыргӕнджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны хъуыддаджы. 2017-ӕй 2010 азмӕ арӕзт ӕрцыд хицауадон программӕ Рӕзгӕ фӕлтӕры монон ӕмӕ хъомыладон фарстыты фӕдыл ӕмӕ бирӕ ӕндӕр программӕтӕ ӕмӕ проекттӕ, кӕцытӕ сты ахъаз ахуырад ӕмӕ зонады размӕцыдӕн. Азы дӕргъы уагъд цыдысты мастер-класстӕ ахуыргӕнджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн, алыхуызон конкурстӕ, фестивальтӕ, предметон олимпиадӕтӕ, спортивон мадзӕлттӕ, куыд нӕ горӕты ахуырадон уагдӕтты, афтӕ ма республикӕйӕн ӕддейӕ дӕр. Гасситы Натали куыд банысан кодта, афтӕмӕй ахуырдзаутӕ нӕ республикӕйы равдисынц бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Гом ӕрцӕуынц сӕрдыгон лагертӕ, скъола-интернаты бӕстыхай ӕмӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны. Хъусдард цӕуы мадӕлон ӕвзаджы чингуытӕй сифтонг кӕныны хъуыддагмӕ дӕр. Данным же отделом в целях обеспечения осетинскими учебниками школ республики заключен договор с нашим издательством на тиражирование учебника по осетинской литературе для 9 класса в количестве 800 экземпляров и хрестоматии по осетинской литературе для 9 класса тоже в количестве 800 экземпляров. Я думаю, что в 2018 году эти учебники уже будут в школах. И тот дефицит, который мы все время испытываем, потому что книги, они выходят из, скажем так, из активного потребления, вид у них портится, поэтому я думаю, что это будет хорошая помощь для всех учителей. Цӕмӕй рауагъдонтӕ сӕ ахуыр адарддӕр кӕной Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты, уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны фӕдӕттынц иумиаг паддзахадон фӕлварӕн. 2016 азмӕ абаргӕ 2017 азы фӕлварӕндӕтджыты нымӕц бӕрӕг фӕкъаддӕр. Уӕрӕсейы Федераци нӕ республикӕйӕн ӕрвылаз дӕр рахицӕн кӕны лимиттӕ, уый фадат дӕтты нӕ абитуриенттӕн Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм бацӕуын. Фарон нӕ республикӕйӕн рахицӕнгонд ӕрцыд 64 лимитӕ, фӕлӕ иууыл пайдагонд не рцыдысты. Иуӕй-иутӕ бынатмӕ ныццӕвгӕ квотӕтӕй не спайда кӕнынц, ӕмӕ уыимӕ иумӕ ӕндӕртӕн дӕр фадат нӕ раттынц ахуырӕн, ома лимит фӕкӕнынц ӕнӕхъуаджы. Из 64 мест реально там были, поехали в Российскую Федерацию 31 ребенок учащийся. 31. Они просто не доехали. И мы с вами можем об этом даже не узнать, а статистика-то она есть. Естественно, мы эти данные получаем. Давайте работать в этом направлении с детьми. Если это не то, о чем они мечтали, это если не тот вуз, о чем они мечтали, зачем забирать это место у другого ребенка, который с удовольствием туда поедет? Ахуырады министрад йӕ хъус дары районты скъолаты ахуырады ӕмвӕзадмӕ дӕр. Иумиагӕй сисгӕ ивгъуыд азтӕм абаргӕ ахуырады министрады куыст уыд ӕнтыстджын, банысан кодта Гасситы Натали. Кокойты Анжела, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Республикӕйы цӕрджыты хсӕн апарахат информаци, ома нӕм ис инфекцион низты эпидеми. Ацы информаци цас раст у, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Фӕстаг рӕстӕджы фехъусӕн вӕййы ахӕм дам-думтӕ, зӕгъгӕ, республикӕйы рапарахат инфекцион низтӕ ӕмӕ, зӕгъгӕ, рынчындоны бынӕттӕ нал фаг кӕны. Тыхсынц ныййарджытӕ. Нӕ исӕггуырд бабӕрӕг кодта рынчындон, аныхас кодта дохтыртимӕ, пациенттимӕ. Афтӕ зӕгъӕн нӕй ӕмӕ рынчындоны ис тынг бирӕ рынчынтӕ, фӕлӕ сӕм ӕххуысмӕ арӕх ӕрбахатынц цӕрджытӕ. Боны мидӕг инфекцион рынчындонмӕ бахатыд аст пациенты. Казалось бы, сегодня мы вправе ожидать всплеска острых респираторных заболеваний, а мы можем сказать всего лишь о том, что кишечных больных у нас становится не меньше. На данный момент в стационаре у нас лежат больные с довольно широким спектром инфекционной патологии. Это скарлатина, это энтеровирусная инфекция, кишечная инфекция с явлениями гемоколита, коклюшная инфекция. И если в отношении этих инфекций мы можем вам предложить в качестве профилактики соблюдение, строгое соблюдение гигиенических норм, вовремя изолировать больного, свести к минимуму контакт больного со здоровыми, то в отношении коклюшной инфекции я бы хотела сказать, что она относится к управляемым инфекционным процессам. Здесь мы можем воздействовать на инфекционный процесс Через своевременную профилактическую вакцинацию детей. У нас есть коклюшные больные. Рынчын сывӕллӕтты ныййарджытӕй бирӕтӕ не сразы вӕййынц рынчындоны сӕ сывӕллоны схуыссын кӕныныл, сӕ къух ӕрфыссынц ӕмӕ сӕ акӕнынц хӕдзӕрттӕм. Афтӕмӕй та хъуамӕ ӕмбарой, сывӕллон цалдӕр боны рынчындоны куы фӕуа ӕмӕ йын ӕмбӕлон ӕгъдауӕй хос куы цӕуа, уый хуыздӕр кӕй у. Медицинон уагдон ӕххӕст у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медикаменттӕй. И я бы хотела еще и еще раз обратиться к родителям, чтобы они со всей ответственностью относились к профилактическим прививкам, своевременно вакцинировали своих детей во избежание вот такого заболевания, вот такого всплеска заболеваемости, потому что на кону здоровье ребенка. Препараты у нас есть. Вакцины на сегодняшний момент на стадии закупки, на стадии поставок, на сегодняшний момент. Но в прежнее время они у нас были. Они у нас были, и всплеск этот обусловлен не сегодняшней ситуацией, а ситуацией, которая складывалась в предыдущие годы. Иудзырдӕй, республикӕйы инфекцион низты эпидеми нӕй, фӕлӕ махӕй алчидӕр хъуамӕ хъусдард здаха йӕхи ӕмӕ йӕ ӕввахс адӕмы ӕнӕниздзинадмӕ. Низӕн йӕ фыццаг симптомты фӕзындӕй дӕр хъуамӕ ӕвӕстиатӕй бахата дохтырмӕ ӕмӕ райса хорз медицинон ӕххуыс. Коцты Зӕринӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы студенттӕн уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ рог атлетикӕйӕ. Фӕнд кӕнынц ахӕм ерыстӕ ӕрвылазон скӕнын. Уый фӕдыл у Биазырты Стеллӕйы репортаж. Абон Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы студенттӕ ауагътой ерыстӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн. Ерыстӕ уагъд цыдысты дыууӕ хуызӕй рог атлетикӕ ӕмӕ бӕндӕн ивазынӕй. Стыр дистанцимӕ лыгъдысты куыд лӕппутӕ, афтӕ чызджытӕ дӕр. Ерысты уӕлахиздзауты бирӕпрофилон колледжы директор Козаты Лира схорзӕхджын кодта кубоктӕ ӕмӕ майдантӕй. Лидзынӕй фыццаг бынат бацахста бӕстыхӕйтты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы факультеты ӕртыккӕгӕм курсы студент Сагкаты Аслан, дыккаг бынат Гӕджиты Аслан ӕмӕ ӕртыккаг бынат та Тадтаты Владимир. Чызджыты ӕхсӕн фыццаг бынат бацахста ӕхсӕнадон хӕрдпродукци ӕмӕ технологийы факультеты ӕртыккӕгӕм курсы студенткӕ Тараты Милана. Этот бег был посвящен ко Дню защитнику Отечества, и я большим удовольствием побежала и думала о тех, которые защищали нашу Родину. Бирӕпрофилон колледжы директор куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фӕнд кӕнынц алы аз дӕр ахӕм ерыстӕ уадзын. Это хорошее дело. И если учесть, что в течение 20 лет у нашей молодежи не было возможности вот таким образом отмечать День мужества, потому что они сидели в окопах. Я очень рада за них. Дай Бог мирного неба и дай Бог настроения всегда помнить своих героев. Дыууын ӕртыккӕгӕм февраль у Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты ӕппӕтуӕрӕсеон бӕрӕгбон. Сӕрмагондӕй йӕ банысан кӕнынц нӕ республикӕйы дӕр. Уымӕн ӕмӕ Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ цы стыр хъӕбатырдзинад равдыстой, уый фыст ӕрцыд нӕ республикӕйы историйы. Биазырты Стелла, Кокойты Александр, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 8 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ рады фембӕлдмӕ эфиры.